Hrơi anai, hrơi Khua Adai amăng bơyan Paskha, hrơi Khua Adai đĭ pơ adai. Tơlơi klă hmư̆ brơi tui mơ̆ng ơi Matthêô pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Črăn 28, glông 16 truh 20. Ƀing ta pơhmư̆ hrŏm. Ƀing 11 čô juăt tui nao pơ Galilê yơh. Đĭ pơ čư̆ Yêsu Khua čơkă bưp gơñu. Lơ̆m gơñu ƀuh Yêsu Khua, gơñu kơkuh kơ Ñu. Samơ̆ hmâo pô dŏ kơƀah mlư. Tơkĭ nao pơ gơñu, Yêsu Khua laĭ tui anai: Abih kơdrưh kơtang ƀơi rơngit, ƀơi lŏn, hăng ƀơi lŏn jao brơi laih kơ Kâo. Anŭn nao bĕ, pơjing ƀing juăt tui mơ̆ng djŏp čar kơwar, pơñŭ gơñu amăng anăn Ama, hăng Ană, hăng Pô Jua Adai. Pơtô gơñu djă abih dŭm tơlơi Kâo pơtă laih kơ ƀing gih. Anai Kâo dŏ tŏm gih rĭm hrơi truh pơ rai thŭn. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Tui anŭn yơh, ayŏng adơi amai kiăng khăp. Tui ƀing ta phrâo hmư̆ laih, ơi Matthêô čih glaĭ kơ ƀing ta. Tui anŭn, ƀing 11 čô nao truh pơ tring Galilê. Lơ̆m bưp Yêsu Khua, ƀing gơñu kơkuh kơ Yêsu Khua hăng abih tơlơi hơdip, hăng abih pran khăp gơñu pô. Hmâo mơ̆n ƀing pô pơkŏn dơ̆ng dŏ kơƀah mlư. Ơ ayŏng adơi amai kiăng khăp, ƀing ta tui anŭn mơ̆n. Lơ̆m ta đĭ nao pơ sang jơnum, ta iâu laĭ pơyơr abih pran jua ta. Trŭn mơ̆ng anŭn, tơbiă gah rơngiao adih, ta bưp đuaĭ sĕt tơlơi truh kơ sang anŏ ta, kơ tơlơi hơdip ta. Ƀing ta bơngơ̆t bơngêñ, bơngơ̆t bơngêñ laih. Samơ̆ Yêsu Khua rai jĕ hăng ta, čuh alum ta, kuar hơôn ta, khăp kơ ƀing ta, khăp kơ ƀing ta tơdu rơmuăn amăng tơlơi hơdip. Kơ mă ñu amăng tơlơi hơdip puih ƀăng ƀing ta tă anai. Kiaŏ tui amăng tơlơi prăk kăk. Hlơi hlơi leng kiăng kơ pơdrŏng sah soh. Hlơi hlơi kiăng kơ tơlơi pơđao yom mơak kơ sang anŏ pô soh. Samơ̆ prăk anŭn tơdah ƀu tơpă ôh, ta amra tlut tơlăm amăng tơlơi soh sat. Samơ̆ ta kiaŏ tui tơlơi hơdip hăng tơlơi djai Yêsu Khua brơi kơ ta. Tui anŭn yơh, ƀơ̆ng kơjăp ta amăng tơlơi hơdip Khua kơdrưh kơang Yêsu Khua rai ƀu djơ̆ kơduang glaĭ kơ ta ôh. Samơ̆ Ñu rai brơi kơ ta tơlơi hơdip, tơlơi khăp, tơlơi pap, hăng rŭ pơtơgŭ ƀing ta amăng tơlơi kơnăm mơmŏt. Tơlơi hơdip ană đaŏ ta ta ƀu djơ̆ gah rơngiao đôč ôh. Samơ̆ djă kơjăp bruă Yêsu Khua pơtă, bruă Ñu pơtă kơ ta amăng lăm ta pô. Khăp bĕ tơdruă ta, kar hăng Khua Yêsu khăp laih kơ ta. Yêsu Khua dŏ tŏm ƀing ta nanao rĭm hrơi. Bơni kơ Yêsu Khua brơi laih kơ kâo pơđŏk sa črăn anai tơlơi hơdip ih, kiăng kơ djă kơjăp amăng tơlơi hơdip. Sĭt yơh mơi tơdu rơnang, mơi rơmuăn, rơmuăn kơ tơlơi khăp, kơƀah kơ pran gưt samơ̆ ih ăt khăp pap kơ mơi nanao rĭm hrơi. Bơni pơư pơang kơ ih, ơ Yêsu Khua.